Пуланнығ кӧлдегі аал чӧбінде ахча санаҷаң специалисттер 8 час иртеннең 23 часха теере тоғыстылар. Мындағ маң чох тус пасталыбысхан ирткен понедельник кӱнде. Аның алнынҷа республиканың правительствозы муниципальный пӱдістерге алымнарын чабызар оңдай тапхан. Андағларның саны 99-ха чит парған. Пуланнығ кӧлдегі аал чӧбі Асхыс аймаанда иң улуғ алымнығ саналча. Аның сині 8 миллионҷа салковайға читкен. Пасталған сидіксіністер 2015 чылның халғанҷы айларындох. Ну, мин апарчам налогтарды и заработная плата. Заработная платаның задолженность ам чоғыл. Сентябрьла халған пирібізерге. А налогтардаң пістің кӧп, 3 миллион азыра задолженность 15 чылдаң сығара, тӧртінҷі кварталдаң. Хорошо. Ам оларды піс вторниктең сығара перечислять полчабыс. Ідӧк чылығ ӱчӱн илееде алымға кір парған аал чӧбі 2 миллион азыра салковай тӧлебізерге кирек. Чарытхы даа ӱчӱн асхынах нимес тӧлеглер сых парған. Электричество пістің, піс тігі чылдаң сығара, апрельдең сығара, пу чыл апрельге кире свет чох одырғабыс. Свет подключать полғабыс соседтердең, позыбыс электроэнергияны оплачивать полғабыс, зарплата алып, прайзы хозылыбыс. Аалдағы ортымах школа даа пу сидіктерні кӧрген, че ӱгредіг кирее пір кӱнге дее тохтадылбаан. Сағам класстарда чылығ, истіг. Наа ӱгредіг чылы алнынҷа прай кирек тыхтағ тоғыстары тузында иділген. Чыл ахчазынаң даа сағам мында алым чоғыл, сурығлар пӧгілче. Магазиннер пістің хада хынминчелер тоғынарға. Анда тоже пістің кӧп кредиторка пол парған. Пасха предпринимательлернең чоохтасхабыс. Ам Телепов тоғынған пістің хада, тоғынча пістің хада. Смирнов, ИП, индивидуальный предприниматель. Чайғызын палаларды азырабыс оздоровительный площадкада. Асхыс аймаана алымнарны чабызарға 254 миллионҷа салковай позыдылған. Аймахтың бюджет учреждениелеріне 192 миллион салковай килісче. Халғаны муниципалитеттерзер парыбысхан.